Фестивале тепри улӑштарать. Шупашкарта тӗрлӗ регионти ҫамрӑксен театрӗсен «Юмах палитри» фестиваль уҫӑлчӗ. Сцена уявне пӗлтӗр Чӑваш Енри, Тутарстанри, Мари Элти, Мордвари театрсем хутшӑннӑ пулсан, хальхинче хӑнана 6 регионтан килме кӑмӑл тунӑ. Кӳршӗсен пултарулӑхӗпе чӳк уйӑхӗн 23-мӗшӗччен паллашма май пур. Трактор тӑвакансен культура керменӗнче пурӗ 9 спектакль кӑтартӗҫ. Вӗсемпе тӗп хулари шкул ачисем ҫеҫ мар, критиксем те паллашӗҫ. Мероприятие пӗлтӗр ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫнӗ Тутар патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн ӗҫӗпе уҫрӗҫ. «Лӗпӗш каласа пар-ха мана» спектакле Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ Ренат Аюпов режиссер лартнӑ. Кӑҫал пирӗн пата нумай ҫӗртен заявкӑсем ячӗҫ. Пирӗн патра 8 театр хутшӑнать хальхи фестивальте. Кӑҫал аякри, инҫетри Якутинчен те килме пултарчӗҫ. Вӗсем ӗнтӗ пирӗн пата фестивале килӗҫ, тепре ӗнтӗ вӗсен гастроле килчӗҫ вӗсем. Пирӗн патра хӑнара пулаҫҫӗ ӗнтӗ якутсем, каларӑм ӗнтӗ, пушкӑртсем, марисем пулаҫҫӗ, тутарсем тата Пенза облаҫӗнчи Заречный хуларан та театр килет. Ачасем спектакльсемпе паллашнисӗр пуҫне мастер-классене те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Сӑмахран, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн ҫамрӑк журналисчӗсене якут артисчӗсем телей чулне хатӗрлеме вӗрентрӗҫ. Пӗчӗкреххисем чул катӑкӗсене сӑрласа илемлетрӗҫ пулсан, аслӑраххисем телей саманчӗсене ӳкерсе илчӗҫ. Ҫакнашкал уроксем кашни кунах иртеҫҫӗ. Вӗсем пӗр-пӗринчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Темисене спектакльсемпе ҫыхӑнтарнӑ. Фестиваль тӗллевӗ ачасемпе ҫамрӑксене тӗрлӗ наци культурипе тата йӑли-йӗркипе паллаштарасси. Спектакльсене тӗрлӗ чӗлхепе – чӑвашла, тутарла, пушкӑртла, вырӑсла тата ҫармӑсла кӑтартӗҫ. Вӗсене вырӑсла синхрон мелӗпе куҫарӗҫ. Уява ҫитес эрнекун пӗтӗмлетӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене тӗрлӗ номинацире палӑртса чыслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев.